Panas serta batuk pilek di musim pancaroba saat ini masih mendominasi hasil pemeriksaan kesehatan di Puskesmas Bune Bangkalan dalam beberapa hari terakhir. Musim pancaroba yang ditandai dengan perubahan cuaca yang tidak menentu berdampak terhadap kesehatan masyarakat. Seperti halnya di pelayanan kesehatan di Puskesmas Bune Bangkalan yang setiap harinya masyarakat datang silih berganti mengeluhkan penyakit yang dideritanya. Dalam beberapa hari terakhir, jumlah pasien yang melakukan pemeriksaan memang mengalami peningkatan, di mana dari hasil pemeriksaan, panas serta batuk dan pilek menjadi keluhan yang banyak dialami oleh masyarakat, baik dari kalangan orang dewasa maupun anak-anak. Selain itu, tren pemeriksaan gigi di Puskesmas Bune Bangkalan dalam semester pertama ini juga mengalami kenaikan, di mana kurang lebih 67 pasien yang sudah ditangani, di mana tren penyakit gigi yang dikeluhkan masyarakat adalah gigi berlubang atau karis, penyakit gusi, serta masalah lainnya seperti sariawan, gigi sensitif, dan gigi goyang. Ya Pak Kapus, terkait dengan musim pancaroba khususnya di Puskesmas Bune sendiri, untuk penyakit masyarakat yang banyak dikeluhkan apa nih Pak? Perlu saya sampaikan bahwa sampai pada saat ini ya biasanya kita itu banyak menerima pasien dengan keluhan panas ya, tapi dengan hasil lab kebanyakan ranking yang tertinggi sekarang itu masih dihuni oleh pemeriksaan umum, artinya masih tetap ada pemeriksaan gigi, terus penyakit osteomielitis ya, itu yang banyak. Khusus untuk rawat inap ya alhamdulillah sampai saat ini belum untuk bulan ini belum ada DBD di Kecamatan Bune. Jadi untuk trombositnya masih aman. Kebetulan yang lagi opname untuk saat ini kebanyakan pasien dari dengan diagnosa tipes abdominalis. Pihak Puskesmas Bune juga menghimbau kepada seluruh masyarakat untuk selalu mengonsumsi vitamin dan makanan bergizi untuk meningkatkan imunitas tubuh di musim pancaroba saat ini, selain tetap menjaga kebersihan lingkungan untuk mencegah penyakit DBD dan malaria. Muhammad Zahid, JTV.